Hei whakapuaki mai i ōna whakaaro e pā ana ki ngā take tōrangapū o te wā, ka whakawhiti atu tātou ināianei ki tō mātou tari i Te Whanganui-ā-Tara ki te māngai take Māori o te Rōpū Tōrangapū o Reipa, ki a Parekura Horomia. Tēnā koe, Parekura. Tēnā koe, Scotty. Tuatahi e hoa, ō whakaaro e pā ana ki te take pā kinakina o te wā, te whakapae a Muru Walters mō te kapa whutupōro Māori. Oh, he tangata kororo pono a Muru, e tino mahi tino kino tērā, e mohi atu tātou mō te mahi o ērā tau a muri rā. Ki a koe me whakapāhā te kāwanatanga o Aotearoa me te kāwanatanga o Āwherika ki te Tonga ki te kapa whutupōro Māori? Oh, e tautokotia atu ngā whakaaro o te Minita Māori mō, mō tērā, nā te mea e roti i a aku e tika atu i te whakatikatika, e puta ā-waha te Pīhopa ngā whakaaro, te mahi o wērā tau kare, kare e tika, e tika atu e whakatikatika. Mm. Hei whaiwhai noa ake i tēnei, te ia o tēnei kaupapa parekura ki a koe, me tuku whakapāha hoki te Uepū Whutupōro o Aotearoa ki ngā kaitākaro Māori kāri tākaro mā te kapa Ōpango pērā i ngā Maniapoto, Oh, āe, e tika atu tērā, engari nā te mea e roti i aku e, e Scotty mō ngā tau e ta, ina tata nei, kāre e tae atu te tīma Māori i runga te wāhi tākaro i te tau ina tata nei. Nā te mea e roti i aku e whakatikatika atu ā muri me te, te mahi ināianei. Nō reira, ko, hei whakarāpopoto ake, e mea ana koe, āe, me whakapāhā te kāwanatanga, whakatikahia te hē o mua, o muri, kia pai ai te ahu whakamua. Āe. Kia kōrero tāu iaianei, Parekura, mō te kaupapa Mā Te Reo nei. Hei tā Te Taura Whiri, kua tata tō te rā ki runga i a Mā Te Reo, me te aha, nāu te kaupapa Mā Te Reo i whakarewa i ngā tau o mua, ināianei, e hoa, pēhea e ora ai te reo Māori a ngā tau e tū mai nei, ki te whakakorengia tēnei pūtea Mā Te Reo nei? Oh, kite atu tātou mai te motu e te, ngā hua o te pūtea o Mā Te Reo. Nā te mea e roti āku e hurihuri haere wētahi o ngā mahi o te Kāwana, e i roti āku e karanga atu ki a rātou e whakaae atu te haerenga o te pūtea, e tautokotia atu te puta a te pūtea. Mēnā ko koe te Minita Take Māori i tēnei wā tonu nei, ka whawhai koe kia ora tonu ai te pūtea mā te reo nei? Āe, tērā anō te me tīmata atu au te pūtea. Mm. Nā te mea hei tāu he nui ngā hua kua puta i te, i te pūtea mā te reo, nō reira me tū tonu te kaupapa nei? Āe, e nui atu e Scotty i roti a wētahi o ngā kāinga o te whānau, i ngā marae, i ngā kura, i ngā wāhi katoa, he tino pūtea hoki tēnei hei ora atu tō tātou reo. Tērā anō te karanga mai i te motu e, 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 e tū kaha atu te pūtea nei. Kia ora rawa atu koe Parekura, pai tonu te korero ki a koe e hoa, ngā manaakitanga o te wā. Kia ora Scotty.